Ko e ongoongolelei eni ia ki loto Aotearoa. Kāinga Tonga, kapau ʻoku ke fakakaukau ke fetongi ʻa hoʻo meʻalele ʻaki ha meʻalele foʻou ʻo e kuonga, ko e G-Mana Wholesale Autos ʻo loto Ōtāhuhu ʻa e kautaha meʻalele ʻoku fuoloa ʻenau tokoniʻi hotau kāinga Pasifiki ʻo tatau ai pē ko e hā e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. ʻA ia ʻene fakaʻofoʻofa ʻenau meʻalele foʻou pea toe maʻamaʻa ʻo feʻunga mo hotau ivi fakapaʻanga. Ko e G-Mana Wholesalers ʻo loto Ōtāhuhu ʻe maʻu atu ai e veeni four-wheel drive kehekehe ʻo aʻu ki he taʻu 2020. Veeni fāmili sea 8, sea 10 mo e sea 12. Pea ka lau ki heʻemau kā ʻoua, fakaʻofoʻofa atu ʻa e meʻalele. Fakatokangaʻi ange ʻemau kalasi veeni manakoa ki he fāmili ko e Mahindra taʻu 2020. ʻOku sea 7, ʻalu ki falelotu pe kaka ha moʻunga kaumeʻa, ko e laulotaha hono ʻanga. Peseti pē 6.95 interest ke ke totongi fakafoki. Toʻo leva hoʻo telefoni ʻo ke lea mai ki he 0800 462 621, pe te ke aʻu tonu mai pē ki he fika 28 ʻo e Atkinson Avenue ʻo loto Ōtāhuhu. G-Mana Wholesale Autos ʻi he 0800 462 621.